nale kule sana anale wela geke umwita hangwa we ojaga nibo jage keo mayake nagitaidi sana no gan kompodo umwita hangwa we ni taidi sana kopela no gan we umwita hangwa we kweli bashosha ng'ombe kweli bapolo kuyo mayo mwanoni niyongoleba nadumagine ugu kweli shawo pola woni jamkabiyo nale natinga twa kweli bashosha ng'ombe kweli bapolo kuyo omwanoni niyongolelwa niyongo nadumagine ugu bufeli shawo pola woni jamkabiyo nale natinga twa yale bahati yokushoga Jawota musito wana wano goshoga kulefita Bangi wa hayaka keke na ngwema shakonte miyo wano ni tena take makone nuko niyo Atana wipera nuru ato wana jirangalela Bagamana goni kisian Jawota musito ukoshoga kufita wane jitamu Bangi wa hayaka keke na ngwema shago nangwira hela kamanku Natana no memberi nuru atongwa na jirangalela Bagamana goni kisian Odenga Manyika studio hapa studio Manyika kama kawaida Nagamana goyomba Nakayomba mayo kego mwawe osaiti na batokola Kashikale marifa yoba Ateke jakawambati Nakumana nale taka marifa Okeke na to nale natumanaga Agiru mankono jivyala majina ango nale wela busambo bebe Kayomba Iseoba nkamba na machirimo Nabuta bebe tabi sambo ulo natumwa mwayo haya yayokwela natumwe na nani Abande yalewe Yowa nibege na bamanira abe nabo tulatobane jatoho bebe hendiyo mana awo wago pandika boni welage ke zogo mwana ono pumuzike zogo mwana ono pumuzike nikakubali muyeye tohe haha nakaphela naketha jihuti jako khoma keke nabale hono balebya noka khombola iranzu naone nakowele abantu abakoyiza balekowela keke ntemi khumbukaga sekende jaga akikanikele pole wisasita pole Manyika studio tabuka tohojaginehe naomba washemeji nisamee pamoja na baba mkwe na mama mkwe pole na tunyaga nimekubali kanyaga twende Manyika studio nalehe na hodoho Manyika studio Togo
Talikolaga aho yadama otunga nalihotoho bagoyiza balemerwa bina sababu zake naliho fuzo moja kwa moja tambu imala kitamu sana ukoshoka kufita moto mwingizaji wa voko ule wiboja kali tanwantu nayo paka namwe nombate niboja ketole batatu tuho nazembehe nabize kwangoleja eto tunyaga ulo na chame hange nabize tangi najaga komhelo namtoleba umwenya kitione akitana bangalelo mwana gisenza nankwe yamumbela yagoma no cholwa bemwape nidale ko yichola bangwitina nidale ka ugo yichola bangwitina mwene to hoyi saonga kanuki ala kwere fage gonga kanuki ngona jikanga hena hoto he mwaji sawo mwama sele Talikolaga pole manyika nali hoto ho manyika studio wasumba bichane bali ochi uigwanshegu natenago geshe yale ani longerile ukale mangwano ngima irantu naone lolo na ngoja kwela gejipengele yangana ya jakwela gejipengele bayandi tamali ashimba kuba mkhoma na khonza kwenoko kuba mbetshi nongwana ngwasengi takho ya kanangwe bange bayomba ke yeyo lolo to handa thela ki to he hane ti hentaka yane njamgabi kebi sana ugoyo bega jwa eneo Talikolaga pole kashijale sababu toho analega jipande kane bahangonzu naono gongwela ke nango boyo ngosha Talikolaga manyika studio ukayomba mami nayo nantolelo katibuone ojimera kano kwande kale yomba ke kama bala natoka managere tati yako kanka minke naki taidi kumo wangu ale wawela ke jalo la kangwe kamanta wona ka yomba ke chichi namba jitholela ka no jithola na le wela ke kea wota kama naki taidi ana intalia Mwenyezi Mungu singejile yomba ke yoni ole hoyo tena ngwe wasi bebe natibala goko ukothungwa na bathale bize shoti hangi ina mana nayo thungwa na nani onene nabyaliwe naba kanithumaga alafu mwela lokeki umnoko thungwa ate ngwibyo neo awatoleke male fitangwa anthondo etiro bebe hey jo sikilize basi ushabiki yoyote Sotifire moto sikiliza haya mambo yanamwakika moja kwa moja mwanajisenza ogomwajirike ukanenja mgabi kalalelwa nuwewe jichene igumana koya mala owelwa keje kinehe obe jansela ke chamla tambu nale khotoho kubangwa na lophuka basangweli kubangwa na chale basatenda banenja mkabi natinga tiga boloko na pumuzikile hawezi kutoka nyasobe chepiga baba naleho
mwaka moja kwa moja. Togitaitikete ditaitikete ocheja pole pole binti shigolaga noise wawagosha onitoya makanza gamda go saa 11 aliomba gine heke daji kweja hange jire pongo jiwa nalewa werage kibagone teraga tohenge na yengo nena take mageni zitapatikana pandia zote tole nangwe no mwana ondiwani mwana umintokolo kawiza ajikina kwa kurwa tabe jaga juu chini dukan shosho mwiza hangwawe Soko studio nakayomba nekalenge kashino kwikala akaya nugwene matatizo najokera buhasa mubona tubumanaga natumwe na nani Manyika Rex.